Rimchaksoa ia gitalgipa angni video-na. Na·simang sakantian angko ma·sina sikgiparang bang·en donga. Anga ini gimin na·simangna on·titi video-ko tariatenga. Aro angko call ka·e, comment-rango sing·atokenga. Na·ara badiani, badia gittimni, badia side-ni inerang sing·atokenga. Anga na·simangna totally aganatnade man·jawa. Beben aro angni bimingkoba sing·atokenga. Angni qualify, angni poraiani gadangrangko sing·atokenga. Ian anga na·simangna anga aganatna namnika. Anga angni area-de, chingni area mancha, angni area mancha Tikrikilla ong·a. Indiba song ba nokkode anga na·simangna songrangni bimingba silja. Aro angni bimingkoba maina silja, silpaja, nampaja, bimingrang nampajani gimin anga na·simangna angni bimingkode aganatna gita nangnikjaenga. Deba je manderangan angni bimingko uina sika, na·simang Tikrikillaona re·baemangna angko grongna gita man·gen. Uno na·simangna angni particular-ko na·songna anga mesokna man·gen. Uno na·simang angni biming details-ko ma·sigen. Aro nang·ni qualify-ra mai ine sing·enga angko. Angade poraie skie dongpaja. Aro poraina skinaba anga chingade chol dongpajani gimin mamung poraina skina chinga cholrangko man·nikja. Maina chingni chonmitingo ma·aparang namen kangal ong·a. Cha·na ringna dongja. Skul-de dongachim. Indiba skulrango re·na chinga cholrangko man·paja. Indiba jeba ong·bo anga jenten biming tangmangko sena jotna ba Garo mangmangkode poraina gita man·a. Indiba chinga una agrede man·jajok. Na·simang haida angko chanchia, mande talented ong·gipa, mande poraie skie donggipa, education gnanggipa ine chanchinaba donga. Indiba angade indake ong·ja. Indiba angni na·simangna, na·simang baksa indake relation ong·emingna angko sing·atanina anga na·simang sakantikon mitela. Ian na·simang angko chanchigen. Badia area-nino Tikrikillani uan. Tikrikillade anga salantian angko salanti gita nikaigen. Salanti re·baode anga salantian Tikrikillao dongronga. Na·simang angko nikode, banobarang angko nikemingna, na·simang angko grongna ba angko ma·siode, oe naibo, anga na·simangna ku·rang on·na gita neng·jawa. Bang·bata manderangan angko sing·atokenga. Badia jolni mande, badiani na·a, bimung maia, education maia, qualify-rangko sing·atokenga. Iarangko sing·atna na·simangni sing·anina anga bilongen kratcha·a. Poraie skie dongpajani gimin. Aro bimingrangko sing·atani gimin bimingba ma·ni pani donako anga jegalade ong·ja. Bimingrang namjani gimin anga da·o na·simangna aganatna gita nangnikjaenga. Na·simang angko kema ka·bo. Indiba na·simang angko grongna ba ma·sina sika ong·ode, anga na·simangni okamako man·ode, anga re·ange na·simangko grongna gita man·aigen. Na·simang angko ma·sina sike sing·a, ukode anga uia. Aro na·simang angko call ka·erangba sing·atenga jokana. Uni gimin anga basakobarang number gitalrang ong·ode receive ka·rongja. Uni gimin angna call ka·na ong·ode, text chat ka·chengna nanggen. Anga nang· baksa golpona sikengachim ine. Maina number gitalrangna anga pangna bang·bata maibarangon receive ka·rongja. Iarangsan na·simangna angni uiatanide, na·simang sakantikon angko sing·atanina mitela. Angni na·simangna talatani chu·ongjaoba, iko chu·ong nike dongchengba anga na·simangna ja·mano angni video tariatanio na·simangna an·tangni gimin detail-ko anga aganatgen. Angni song ba atchiramkoba anga na·simangna mesokatgen. Rama jal·ang dongpaja, song nokrang silpaja, aro gipinrang gita dakemingna develop ong·paja. Ramarang chingade chibolko, adobeko ga·brokbrokemingna bajalanti cha·na nango ga·aka. Skul bi·sa salgiparangba namen kosto ong·enga. Darang MLA-ba chingkode nichangalaia. Uni gimin chingni songde develop ong·ja. Anga MLA-rangko, government-rangko matnanga gita ong·a. Indiba ong·jana ong·ja, gitchakkode gitchak naigen, gisimkode gisim naigen. Ukosa angade agana. Uni gimin na·simang angko sing·atanina sakantinan angni aganchaka chu·ongjaoba kema ka·pabo, na·simang sing·atgiparangko anga bilongen mitelbea. angko ma·sina sike sing·ata, bebean anga na·simangna talatgen. Angni song ba nok ba angni biming details-ko anga gimikkon na·simangna aganatna video ge·sa ja·mano tariatna. Na·simang sengsoe nipachiuchina ine anga na·simang angni video-ko chakchike nisoana mitela.